Пӗчӗкренех эсӗ кам пуласшӑн тесе ыйтсан чылайӑшӗ космонавт, президент тесе хуравлать. Паянхи студентсем вара малашлӑхра политика ӗҫӗнче патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хума ӗмӗтленеҫҫӗ. Влаҫра ӗҫлекен ҫыннӑн ума лартнӑ пысӑк тӗллевсене пурнӑҫлама яваплӑ, пултаруллӑ, пуҫаруллӑ пулмалла. Хальхи вӑхӑтри ертӳҫӗсен информаци технологийӗсемпе те туслӑ пулмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Вячеслав Борисов. Аслӑ шкулта вӗреннӗ май политикӑпа кӑсӑкланмалла, ҫӗнӗ проектсем сӗнмелле, практикӑна тухӑҫлӑ ирттерме тӑрӑшмалла терӗҫ влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем. Студентсем малашне «Карьера кунӗсем» проектпа килӗшӳллӗн республикӑри министерствӑсене ҫитсе вӗсен хӑйне евӗрлӗхӗпе паллашас шухӑшлӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Салманов.